Cikgu. Waalaikumsalam. Oke, boleh duduk? Makasih Cikgu. Sama. Oke, hari ini kamu sehat? Sehat. Syukur, alhamdulillah. Sudah makan? Sudah. Makan apa tadi? Saya makan nasi goreng. Mawi? Nasi ayam. Nasi ayam. Wah, sedapnya makan nasi ayam. Oke, macam biasalah sebelum kita memulakan kelas kita, Cikgu mau kamu lihat satu video yang Cikgu ambil daripada YouTube. Lepas itu kamu tengok, kamu teliti betul-betul apa yang coba disampaikan dalam video ini. Nanti lepas habis video ini, Cikgu mau tanya satu orang. Boleh? Boleh. Kamu kan ada buku nota, sediakan buku nota kamu. Lepas itu kamu catatlah apa yang ada. Oke, mari kita lihat. Oke, Cikgu, belum ada suara. Oke, siapa boleh begitu Cikgu? Apa yang kamu paham mengenai video ini? Banyak produk Malaysia yang dipasarkan ke luar negara. Oke, produk-produk Malaysia. Kalau kamu lihat video tadi, produk-produk yang ada dalam video ini kebanyakannya produk produk apa? Makanan. Ya, bagus. Produk makanan yang dipasarkan ke luar negara. Selain produk-produk makanan, apa lagi yang boleh dipasarkan ke luar negara? Produk tangan. Oke. Sebelum kamu lihat video Cikgu tadi, kamu tahukah produk-produk itu sebenarnya Malaysia yang cipta? Tahu, oke, bagus. Kalau begitu kamu tahulah sedikit sebanyak pasal kita punya pembelajaran pada hari ini, yaitu kita punya tajuk hari ini. Ukir nama di mata dunia, jati diri bisa tiada. Ukir nama di mata dunia bukan sahaja pemasaran produk-produk kita yang kita ekspor ke luar negara, tetapi juga kita punya pencapaian dari segi sukan atau pencapaian pembelajaran. Itu semua merupakan satu keunikan kita yang dipasarkan ke luar negara. Oke. Sebelum Cikgu masuk lebih lanjut, Cikgu akan terangkan sedikit kepada kamu apa itu individu global. Global adalah gabungan perkataan global dan lokal. Global bermaksud sejagat dan lokal bermaksud tempatan. Jadi, individu global ini adalah
seorang individu yang mampu bersaing di peringkat antara bangsa tanpa melupakan asal-usul tempatnya. Tanpa lupa dia tuh merupakan orang tempatan, begitu. Itu adalah individu global. Kamu rasa-rasa lah, kamu bolehkah menjadi individu global? Boleh. Boleh, oke. Bagus, itu yang cikgu mau. Semangat itu yang cikgu mau. Kamu ada sifat ingin bersaing di peringkat bukan sahaja lokal, malahan juga antar bangsa. Oke, kita lihat yang pertama, ciri individu global. Ciri individu global ada 4. Yang pertama, berdaya saing. Global saja membawa maksud individu yang boleh berdaya saing di peringkat antar bangsa. Jadi, individu itu mampu bersaing pada peringkat lokal dan global, serta dapat memberikan ide yang mencerminkan wawasan bertaraf global. Maksudnya, memberikan wawasan yang ide yang mencerminkan wawasan global ini, contohnya kamu buat satu perusahaan makanan, kamu membuat pemprosesan makanan, kamu meletakkan cita rasa orang tempatan dalam kamu punya produk, tapi dalam masa yang sama kamu juga mengambil kira cita rasa orang luar negara yang cita rasa orang luar negara dalam produk kamu, so kamu mau ekspor ke luar negara gitu. Itu mencerminkan wawasan kamu tuh bertaraf global. Oke, yang kedua adalah jaringan dan jalinan global yang baik. Kalau kamu sudah menjadi masyarakat yang global, kamu haruslah menerima, menghormati, dan mengurus ketelbagaian budaya lokal dan global. Kamu bukan saja harus menjadi seorang warga Malaysia yang baik, tetapi kamu juga harus menjadi seorang warga global yang baik. Kamu harus menghormati, menerima budaya-budaya negara yang kamu duduki. Contohnya kamu pergi ke, kamu buka produk kamu di Korea. Kamu haruslah menerima, kamu haruslah hormat budaya-budaya tempatan mereka agar apa? Yang pertama kita punya nilai diri kita tinggilah dan juga tidak mencemarkan image negara. Bukannya orang tempatan Korea kata, orang Malaysia ini tidak terima kita punya budaya, sedangkan mereka yang menumpang di tempat kita, macam itu. Kita, ya kamu juga harus mempunyai hubungan yang baik dan mampu berkomunikasi pada peringkat lokal dan global. Nah, mampu berkomunikasi. Sudah kamu tinggal di negara Korea, takkanlah kamu mau cakap Melayu sama mereka? Bukan mereka punya bahasa ibunda itu kan? Bukan bahasa kebangsaan mereka. Jadi kamu haruslah belajar paling tidak pun menggunakan bahasa kedua utama di dunia kita nih, bahasa pertama utama dalam dunia kita yaitu bahasa Inggris. Kalau kamu tahu bahasa tempatan, bahasa Korea, lagi bagus lagi senang untuk kamu berkomunikasi. Yang ketiga, jati diri kuku. Oke, kamu bersikap global, merupakan anak jati tempatan yang bersaing di peringkat antarabangsa. Kamu harus menyesuaikan diri dengan perubahan dunia tanpa mengabaikan jati diri. Menyesuaikan diri dengan persekitaran di tempat mana kamu berada, tapi dalam masa yang sama kamu tidak lupa bahwa kamu tuh orang Melayu, macam tuh, dan berpikiran positif dan optimis. Oke, yang keempat, kemahiran teknologi maklumat. Kemahiran teknologi maklumat ini merupakan satu ciri yang sangat-sangat penting, sebab kita punya dunia masa kini semuanya banyak bergantung kepada teknologi maklumat. Kamu harus mengadaptasi teknologi maklumat mengikut peredaran massa. Tidaklah kamu tuh ketinggalan zaman. Orang kata, contohnya macam orang sekarang sudah guna WhatsApp, Instagram, takkan kamu mau guna SMS sejak terus kan, pesan ringkas, tidaklah, mestilah kamu ikut peredaran zaman tuh. Oke? Dan kamu juga harus mengelakkan penyalahgunaan maklumat yang boleh menggugat jati diri. Macam mana tuh mengelakkan penggunaan teknologi maklumat yang boleh menggugat diri? Contohnya kamu mewar-warkan kamu punya maklumat pribadi secara tanpa privacy. Itu kan menggugat kamu punya keamanan, lepas itu menggugat jati diri kamu juga. Itulah lagi satu, kamu contohnya memburuk-burukkan negara yang kamu tinggal. Itu kan menggugat jati diri kamu. Lepas itu menggugat juga nama baik negara. Oke. Kamu ngantuk kah? Tidak, oke. Awas kamu ngantuk ya, cikgu denda tuh kalau ngantuk. Oke. Ini adalah sikap individu global. Sikap individu global ada 6. Yang pertama, mengutamakan budaya asal. Kalau kamu sudah tinggal di negara orang lain, bukan tinggal sementara bekerja kan. Kamu kan
berdaya saing, kamu kan bersaing di peringkat antarabangsa. Jadi kamu mestilah hormat mereka punya budaya, tetapi dalam masa yang sama kamu harus mengutamakan budaya-budaya asal kamu. Contohnya paling senang orang Melayu kalau masuk rumah bagi salam. Macam itulah kalau kamu pergi ke rumah-rumah orang Korea, memang kita tidak bagi salam, tapi dalam bahasa yang lain salam sejahtera. Oke, itu sama lah budaya kita kan macam tuh, hormat orang tua, atau macam bersalaman, salam orang tua, macam itulah. Oke, yang kedua menguasai berbagai bahasa. Ini merupakan sikap individu global dan ini mempunyai kelebihan yang banyak lah. Kalau kamu menguasai berbagai bahasa, kamu dapatlah berkomunikasi dengan mudah. Yang ketiga, mengekalkan jati diri. Sama aja macam ciri individu global tadi. Kamu mengekalkan jati diri kamu tanpa kamu mengadaptasikan diri kamu dengan persekitaran kamu tanpa mengubah jati diri kamu. Oke, yang keempat sama juga lagi, menyesuaikan teknologi global dengan tempatan. Ini kamu menyesuaikan teknologi global. Teknologi yang kamu ambil daripada negara-negara maju, contohnya Korea, Jepun, itu kamu ambil. Lepas itu kamu adaptasi, kamu gunakan dengan di tempatan di negara kita. Oke? Yang keempat, yang kelima, mengutamakan produk tempatan. Memanglah kamu bersaing di peringkat antarabangsa, kamu akan lihat pelbagai banyak sangat produk-produk antarabangsa yang berkualitas tinggi. Tapi kamu haruslah mengutamakan produk tempatan. Mengutamakan produk tempatan ini membawa banyak kelebihan kepada negara kita dan diri sendirilah. Dan yang terakhir, menjaga nama baik negara. Sebagai seorang individu global yang baik, kamu haruslah menjaga nama baik negara dengan tidak melakukan perkara-perkara yang boleh mencemarkan nama negara. Contoh perkara yang boleh mencemarkan nama negara macam mana? Kekacauan. Jenayah, kekacauan, macam menghina bangsa tempat kamu tinggal tuh. Itu semuanya menjatuhkan image negara lah. Seterusnya adalah kepentingan menjadi individu global. Ada 4. Yang pertama, membentuk individu yang kreatif dan inovatif. Kalau kamu sudah menjadi seorang individu global, individu yang bersikap lokal dan global, kamu akan membentuk diri kamu menjadi seorang yang kreatif dan inovatif. Macam cikgu cakap tadi, kalau kamu buat pemprosesan makanan, kamu akan letak cita rasa lokal dan global. Itu kan inovatif, itu kan kreatif. Jadi masyarakat lokal boleh menikmati dan masyarakat global pun boleh menikmati kamu punya produk. Lepas itu kamu akan menjadi seorang yang berilmu dan berkemahiran tinggi dalam membuat keputusan. Macam itulah tadi yang makanan tuh, kamu buat keputusan yang betul, yang baik, sebab kamu boleh memuaskan hati kamu punya pelanggan yang berada di lokal dan juga global. Yang kedua, image negara meningkat. Kenapa image negara boleh meningkat? Dengan mampu bersaing dengan dunia luar dan mencapai prestasi yang cemerlang. Yang kita pelajari hari ini bukan saja produk makanan atau produk-produk craft tangan yang cikgu cakap. Contoh, cikgu mau kamu bagi tahu cikgu lah. Contoh lain yang selain makanan, selain craft tangan, apalagi yang kita bersaing di peringkat antarabangsa? Kereta. Lagi? Yang paling banyak, yang paling popular. Telepon. Kalau telepon, kita punya Malaysia punya jenama telepon tidak berapa terkenal sebab jenama-jenama ni jenama syarikat-syarikat kecil, jadi Malaysia tidaklah berapa terkenal. Ada satu kita punya industri yang sangat terkenal di luar negara. Apa contohnya? Sukan adalah satu industri juga yang kita bersaing di peringkat antarabangsa. Contoh atlet yang terkenal? Pandalela Rinong. Lepas tu Datuk Lee Chong Wei. Itu kan sangat-sangat terkenal. Mereka tu merupakan pemain macam Datuk Lee Chong Wei pernah memegang juara nomor 1 dunia dalam sukan badminton. Yang main squash siapa? Datuk Nicole David. Itu mereka tu individu global lah. Mereka merupakan anak lokal tetapi bersaing di peringkat global. Mereka apa yang mereka buat? Apa mereka dapat kalau mereka menang? Dapat mengharumkan nama negara dan image negara akan meningkat. Orang luar akan pandang, wah hebat, Malaysia ada
rakyat yang sangat berbakat dalam bermain badminton, squash, atau lain-lain lah. Oke? Lepas itu yang ketiga, pembangunan negara dan modal insan. Apa? Maksudnya melestarikan pembangunan negara dan modal insan. Contoh pembangunan negara? Pembangunan ekonomi. Kalau kamu bersaing di luar negara, produk-produk kamu dipasarkan di luar negara, otomatis kamu akan membantu perkembangan ekonomi negara kita. Kamu dapat berpikir di luar kotak dari segi ilmu, tindakan, disiplin, dan wawasan. Berpikir di luar kotak, sama lah macam kamu menjadi seorang yang kreatif dan inovatif. Boleh berpikir cita rasa tempatan dan cita rasa orang luar negara berlainan, jadi kamu boleh mempelbagaikan produk yang kamu keluarkan. Yang keempat, cabaran global, menghadapi cabaran global. Contoh-contoh cabaran global, cikgu ada sebut tadi, coba kamu sebutkan lagi. Cabaran global, bahasa, teknologi, ya itu cabaran-cabaran lah. Kamu mampulah dan jati diri, mampu mengekalkan identiti kamu sebagai seorang lokal. Tapi kamu dalam masa yang sama mampu menghadapi cabaran-cabaran global seperti bahasa. Bahasa ini kan kita bukannya lahir-lahir tahu bahasa orang lain, kita tahu bahasa kebangsaan kita sendiri, yaitu bahasa Melayu. Jadi kalau kita mau menjadi seorang lokal yang baik, kita haruslah mempelajari bahasa-bahasa itu untuk memudahkan kita berurusan, berkomunikasi dengan masyarakat global. Oke. Yang keempat. Oke, ini slide terakhir kita sudah. Cikgu banyak cakap, cikgu. Kali cikgu mau suruh kamu yang baca lah. Mas Reni, coba baca. Poin yang pertama. Mudah terpengaruh dengan budaya luar. Oke. Apa budaya-budaya luar yang kamu mudah terpengaruh? Contoh? Sosial lah, betul lah. Contoh dia punya cara pergaulan, pemakaian. Macam cikgu cakap tadi, kalau kamu berada di luar negara, contoh yang paling terkenal dengan pelbagaian budaya mereka ni, contohnya Korea lah. Korea punya budaya sama kita punya budaya berlainan, berbeza. Dari segi pergaulan saja pun berbeza. Mereka bergaul lelaki perempuan campur. Kalau Malaysia, sebab kita di Malaysia sebuah negara Islam, kita menghadkan pergaulan antara laki dan perempuan, ada batasannya. Jadi kita kalau mau menjadi seorang individu global, kita haruslah menjaga kita punya batas. Dan kalau kita tidak bersikap global, mudah terpengaruh dengan budaya-budaya luar. Kita akan terpengaruh dengan cara pergaulan mereka ataupun cara berpakaian mereka. Kita dari Malaysia pakaian sopan, sampai sana bertukar sudah, jadi seksi sana sini, macam itulah. Itu kan budaya orang Korea, memang pakai pakaian yang terdedah, macam itu. Itu pengaruh budaya luar lah, terpengaruh dengan budaya luar. Yang kedua adalah transformasi kemajuan negara terjejas. Oke, transformasi kemajuan negara terjejas. Apa itu transformasi? Transformasi ini adalah satu pergerakan perubahan negara, perubahan kemajuan negara. Jadi kalau kita ini tidak bersikap individu, tidak bersikap lokal, kita akan di situ-situ saja lah, kita tidak akan maju. Kan global ini bersaing di peringkat antarabangsa. Kalau kita tidak bersaing di peringkat antarabangsa, kita tidak akan maju lah, macam kita di situ-situ saja. Kita punya teknologi pun tidak kemajuan, kita punya ekonomi pun berlegar-legar di dalam negara sahaja, semuanya tidak ada perubahan, tidak ada kemajuan. Yang ketiga, baca sama-sama. Pakaran dan kemahiran yang terhadap dalam bidang yang diceburi. Oke, contohnya kamu ceburi bidang pemakanan, pemprosesan makanan. Kalau kamu tidak bersaing di luar negara, contohnya kamu buat roti. Orang Malaysia memanglah kurang makan roti, tapi kalau ada contohnya orang suka makan roti kaya, contohnya orang suka makan roti kaya. Tapi orang luar negara tak suka, orang luar negara suka makan roti keju, contoh roti keju. Jadi kalau kamu tidak pasarkan ke luar negara, kamu punya kepakaran dan kemahiran yang kamu cebur itu di situ sajalah terhadap macam kamu buat itu saja, kamu tidak memperluaskan kamu punya pengalaman dan kebijaksanaan kamu tuh di peringkat antarabangsa. Oke, yang keempat, sekarang bersaing dan berkomunikasi dengan dunia luar. Oke, kamu suka bersaing dan berkomunikasi dengan dunia luar. Sebab apa suka bersaing? Kalau kita lihat tadi, ciri-ciri individu global adalah seorang yang mampu bersaing.
Jadi kalau kamu tidak bersikap individu global, tidak bolehlah kamu bersaing di peringkat antar bangsa, dan komunikasi kamu terbantu sukar untuk kamu berkomunikasi dengan orang luar. Betul, sebab kamu tidak ambil inisiatif pun untuk mempelajari bahasa-bahasa lain. Oke, yang kelima. Hilang nilai etika dan jati diri dalam mengejar arus globalisasi. Globalisasi. Kita sekarang hidup dalam era globalisasi, era teknologi modern, era teknologi maklumat. Kalau kita tidak bersikap individu global, hilanglah nilai etika dan jati diri. Contohnya, banyak pada zaman kita ini sekarang banyak yang hilang sudah nilai kita, etika kita. Contohnya di dalam platform TikTok, macam-macam perangai manusia yang kita lihat. Contohnya hilang kalau kita menggunakan budaya ketimuran. Hilang budaya ketimuran kita dari dalam kehidupan kita seharian. Itu disebabkan kita ini tidak bersikap global. Oke, yang terakhir. Sekarang menerima kebudayaan sosial budaya. Oke, kalau contoh kamu nih, contohnya kamu terperap saja di dalam rumah. Saya bagi contoh, kamu terperap saja dalam rumah. Kamu tidak, jadi kamu tahu perkembangan sekeliling rumah kamu? Tidak. Itu keberbagai sosial budaya. Orang sebelah rumah kamu yang baru pindah pun kamu tidak tahu dia bangsa apa. Kamu tidak tahu pun dia kerja apa. Jadi bagaimana kamu mau bergaul dengan mereka sedangkan kamu berada di dalam rumah saja, terperap saja dalam rumah. Jadi kita tidak boleh macam itu. Kita harus menjadi seorang individu global yang baik. Oke. Cikgu pernah sudah bercakap, marilah kita buat aktiviti. Oke. Ini sangat ringan. Ini berkaitan dengan apa yang cikgu ajar, sudah apa yang cikgu bebel dari tadi, banyak cikgu bebel tuh, tidak tahu lah kamu betul-betul fokus kah, tidak kah yang cikgu cakap tadi, kamu fokus kah tadi? Fokus. Bagus, awas ya kalau jawab salah. Kalau jawab salah, apa denda? Mana boleh tiada denda. Nah, apa? Oke, nanti cikgu bagi kamu denda. Oke, aktiviti kita yang pertama, apa tuh? Open the box. Maksudnya? Buka kotak. Buka kotak. Mana kotak yang mana kita mau buka? Di atas. Salah. Ini dia. Oke. Itu. Global. Ini berkaitan semuanya. Kalau kamu tidak ada catat, mesti kamu tidak boleh jawab. Oke. Kamu sedia sudah? Kamu sedia kah sudah? Ya. Betul nih, yakin nih sudah sedia? Betul. Oke. Mawi pilih nomor 3. 3. Ciri individu global. Berapa ciri individu global cikgu bagi tadi? 4. 4 kah? Kamu yakin? Oke, bagus 4. Memang betul 4. Bagi cikgu 2 lah. Berdaya saing. Berdaya saing. Contohnya? Berani bersaing dengan dunia luar. Oke, betul. Bagus. Lagi 1? Tak payah. Mawi yang jawab. Sebab Mawi yang pilih nomor. Oke, Mawi 1. Bagi cikgu 1. Jati diri kuku. Jati diri kuku contohnya? Mengekalkan jati diri dekat, mengadaptasi diri dengan persekitaran antar bangsa tanpa mengubah apa tadi yang kamu sebut? Jati diri sendiri. Betul, tanpa mengubah jati diri. Oke. Masih lagi? 1. Kesan sekiranya tidak bersikap global. Ada berapa tadi cikgu bagi? Ada 6. 6. Ya, Pak. Kamu yakin? Ya. Cikgu tengok ya. Oke, betul. Apa yang pertama? Mudah terpengaruh dengan dunia budaya. Ya, betul. Mudah terpengaruh dengan budaya-budaya luar sebab tidak bersikap global. Yang kedua?
Apalagi Mas Randy? Transformasi kemajuan negara terjejas. Bukan terjejas. Betul lah terjejas. Dia macam kita punya negara di situ-situ sahaja, tidak mengalami kemajuan. Oke. Mawi? 4. 4. Mawi, ada berapa sikap individu blogger? Ada 2. 2 kah? Kamu yakin? 5. 5 kan? 5 kah? 5 atau 4. Iya kah? Macam tidak betul saja nih. Dan tidak ada 5. 5 ya, kamu yakin ya 5? Iya. Kalau cikgu senaraikan lebih daripada 5 macam mana? Sebenarnya ada 6. Tengok, kamu mesti mengantuk di masa di bagian sikap individu global ni kan, padahal dia yang pertama-pertama tadi. Oke, cikgu mau kamu bagi 1 lah. Tapi kamu harus terangkan apa yang kamu bagi itu. Mengutamakan budaya asal. Oke, contohnya macam mana? Macam mana tuh mengutamakan budaya asal tuh macam mana? Senjata mengutamakan budaya sendiri daripada budaya orang ketika berada di tempat orang. Oke, contoh budaya kita? Bagi salam kalau masuk ke suatu tempat. Oke, bukan bagi salam masuk suatu tempat, memberi salam ketika mau masuk ke dalam sebuah rumah orang. Contohnya meminta keizinan, macam itulah. Kalau kita berada di luar negara yang bukan negara Islam, kita bagilah salam sejahtera. Salam sejahtera itu salam ke atas kamu, macam itulah. Oke, sikap individu blog. Yang terakhir, pilihlah nomor sudah. Oke, kepentingan menjadi individu blogger. Berapa? Ada berapa? Tak boleh cikgu ambil, nanti kamu tengok jawapan. 4. Oke. Coba bagi cikgu. Image negara meningkat Oke, bagus. Image negara meningkat. Kenapa boleh meningkat? sebab barang-barang dari Malaysia bukan. Sebab kita mengharumkan nama Malaysia dengan kejayaan yang kita lakukan. Oke, betul juga. Tadi yang kamu bilang produk itu pun betul juga, sama juga. So, kita dua-dua pun bersaing di peringkat antarabangsa. Kita punya produk luar negara, meningkatlah image negara kita. Kita punya contohnya Dato' Lee Chong Wei pergi berlawan dengan negara luar, sama juga meningkatkan kita punya image negara. Satu lagi? Membantu individu yang inovatif dan kreatif. Contoh kepelbagaian cita rasa dalam produk makanan. Itulah. Oke, cikgu dapat simpulkan di sini kita berdasarkan permainan kita yang pertama nih, aktiviti kita yang pertama nih, cikgu dapat simpulkan siapa yang lebih fokus dan siapa yang kurang fokus. Siapa yang kurang fokus, kelas? Mawi. Betul, Mawi yang kurang fokus. Oke. Tapi tidak apa, kita ada aktiviti yang kedua. Mau? Mau. Oke. Mawi mau ke tidak? Macam tiada suara nih. Oke. Aktiviti kita yang kedua adalah aktiviti berlakonan berdasarkan situasi. Jadi satu orang lah baca situasi. Ini Sana melihat Adnan yang mahu membeli sultan jam tangan di sebuah platform pembelian atas talian. Namun jam tangan yang mahu dibeli oleh Adnan adalah berjenama antarabangsa. Oke, cikgu lupa tulis itu. Uraikan dan kamu, cikgu akan beri kamu masa selama lebih kurang 10 menit untuk membuat skrip kamu untuk lakonan tuh. Lepas tu kamu lakonkan. Oke, kamu sudah? Dah. Oke, boleh mulai. 1, 2, 3. Wah, cantik jam tangan ni. Saya nak belilah. Boleh saya berlaku tes ini jam tangan berjenama dari luar negara. Mawi, Adnan, awak tengok apa tu? Saya tengah melihat jam tangan di atas talian. Wow, boleh saya duduk? Boleh tu. Kamu beli jam tangan itu? Ya. Kamu tidak sepatutnya
beli jam tangan tuh, sebab jam tangan tuh buatan luar negara. Kenapa tidak boleh? Saya tunjuk dengan masyarakat saya bahwa saya guna jam tangan berjenama terkenal. Bukan tak boleh, tapi kita kena langsung pembuatan tempatan. Kita harus utamakan barangan lokal berbanding barangan luar. Alah, kalau barang tempatan kualitas tidak sanding dengan produk antarabangsa. Tapi ada juga produk tempatan yang berkualiti dalam menembus pasaran antarabangsa. Lagipun, kalau kita beli barangan tempatan, kita akan membantu perkembangan ekonomi negara. Betul dia macam kamu. Kalau macam itu saya beli jam buatan tempatan saja lah. Supaya saya boleh bantu mengembangkan ekonomi negara. Nah, macam itulah rakyat Malaysia yang bersikap broker. Oke. Oke, boleh duduk di tempat kamu balik. Oke, secara keseluruhan lah, apa yang kamu dapat daripada laporan yang kamu buat tadi? Apa yang contoh-contoh yang kamu dapat berdasarkan pembelajaran kita? Kita kena utamakan barangan tempatan, Karena utamakan barangan tempatan untuk meningkatkan ekonomi negara. membantu perkembangan ekonomi negara. Oke, jadi kesimpulannya adalah kita menjadi seorang individu lokal ini tidak memberi kerugian kepada diri kita sendiri, malahan memberikan keuntungan. Sebab kita dapat mempelajari kepelbagaian budaya-budaya luar dan juga dapat mempelajari bahasa-bahasa yang bukan bahasa kita, serta yang paling penting adalah dapat meningkatkan image negara. Jadi sudah kita lihat seluruhannya, kesimpulannya. Jadi sebelum kita akhiri kelas kita, cikgu mau bagi kamu satu kerja sekolah. Oke, Mawi baca. Hadis adalah seorang pengusaha yang membuat makanan. Dia berhajat untuk meluaskan perniagaan makanannya keluar negara, yaitu negara Korea. Apakah tindakan yang perlu Hanis ambil untuk menjadikan diri seorang pengusaha berjaya? Oke, kita sudah belajar tadi apa tindakan yang perlu Hanis ambil untuk menjadi seorang pengusaha makanan yang berjaya di negara Korea. Oke, cikgu akan bagi kamu link Padlet di dalam grup kelas kita. Kamu hantar di situ saja ya. Cikgu mau karangan esai itu tidak lebih daripada 150 patah perkataan lah. Boleh? Boleh. Oke, sebelum kelas minggu depan, cikgu mau lihat. Oke? Oke. Oke, baik. Itu saja daripada cikgu. Sekian, terima kasih.